Senat Nursultan Nazarbayevti Kaupsizdik Kengesi men Kazakstan Halkı Assambleyasına ömür boyu töregalık etu kukunan ayırdı. Bul ökületlilik endi Prezident Kasım-Jomart Tokayevka ötet. Bugün Jogarı Palata deputattarı tiyisti zaң жобасын мақұлдап тағы бір өзгеріс енгізуді ұсынды. Нақтырақ айтқанда сенаторлар мемлекеттік бастамаларды елбасымен келісу қажеттілігін жою керектігін алға тартып отыр. Бұл норма бүгінде тұңғыш президент елбасы туралы конституциялық заңда жазылған. Енді сенаторлар өз түзетулерін ұсына отырып, заң жобасын төменгі палатаға қарауға қайтарып отыр. Бұл түзетуді мәжіліс депутаттары қабылдағаннан кейін заң жобасы президентке қол қоюға жіберіледі. Заңды талқылау барысында бір норма енгізіліп отыр. Ол тұңғыш президент туралы заңнан мемлекеттің ішкі және сыртқы саясатына байланысты бастамаларды елбасымен келісуге тиіс деген норма алып тасталып отыр. Сондықтан Сенат заңнамаға енгізілген өзгерістерді тұжырымдамалы түрде қолдап, осы бір өзгеріспенен мәжіліске қайтарып отыр.